Ҫулла шкул ҫумӗнчи тата хула тулашӗнчи лагерьсемпе пӗрлех Шупашкарти Кванториумра виҫҫӗмӗш ҫул вӗренӳ лагерӗ ӗҫлет. Кӑҫал Ӗмӗтри хула ятпа иртекенскере Шупашкарӑн ҫавра ҫулне халалланӑ. Пилӗк сменӑра пурӗ 300 ытла ачана йышӑнма палӑртнӑ. Ирхи тӑхӑр сехетрен пуҫласа 15 сехетчен каникулти ачасен вӑхӑчӗ кванториумра иртет. Икӗ хут вӗри апат ҫитереҫҫӗ. Смена ик эрнене пырать. Тӗрлӗ енлӗн аталанас текенсене пӗрремӗш класранах йышӑнаҫҫӗ. Робототехника, 3D хурӑмлӑ кӳлепесем тӑвасси, графика дизайнӗ тата ытти енпе ӑсталӑх класӗсем, тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ кунта. Кӑмӑл тӑвакансемшӗн нимӗнле чӑрмав та ҫук. Тӗп хулара пурӑнакан шкул ачисемпе танах республикӑри районсенчен, кӳршӗ регионсенчен каникула килнисене те хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Мускаври Ольга Фандеева, сӑмахран, тӑван хулинче кун пек вӗренӳ проекчӗсене хутшӑнса курман. Ҫӗнӗ тус-юлташсем тупрӑм, тӗрлӗ лаптӑкра пӗлӗве аталантарни те питӗ килӗшет, тет вӑл. Кунта ҫулсерен ют ҫӗршыври ачасене курма пулни те ҫӗнӗлӗх мар. Виҫҫӗмӗш пайӗ иртнӗ майӑн пирӗн интенсивра уже икҫӗре яхӑн ача-пӑча килсе вӗренсе кайнӑ. Тата пирӗн малалла та сменӑсем пулаҫҫӗ. Ачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ, ачасене питӗ килӗшет. Вӗсем пӗрремӗш сменӑран виҫҫӗмӗшне юлаҫҫӗ. Халь тата тӑваттӑмӗшне заявлени ҫырнӑ. Пиллӗкмӗшне те килме вӗсем хавас. Ачасем хаваспах хальхи технологисене алла илеҫҫӗ. Хӑйсем тӗрлӗ логотип шутласа тупса компьютер программи пулӑшнипе тӗрлӗ модель хатӗрлеме пултарни хавхалантарать вӗсене. Ачасем мана урамра курсан та хаваслансах чупса пыраҫҫӗ. Хӑҫан тепӗр заняти пулать теҫҫӗ, хӑҫан хамӑр модельсене пичетлеме пултаратпӑр теҫҫӗ. Паянхи занятире эпир ачасемпе модель хатӗрлес терӗмӗр. Ҫавӑнпа та хулан ҫавра ҫулне ҫак модель ҫине ҫырса хурас терӗмӗр. Шупашкар пилӗкҫӗраллӑ ҫул тултарнӑ май тавракурӑма татах та анлӑлатас тесе хула тӑрӑх экскурсие те тухаҫҫӗ вӗрентекенсемпе ачасем. Кванториумри вӗренӳ лагерьне ҫӳреме май тупайманнисене ҫурла уйӑхӗнче эрнелӗх занятисене йыхравлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӗркуннехи, хӗллехи, ҫуркуннехи каникулсенче те ачасене кӗтеҫҫӗ кунта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.